like you. Red light, pepper light. Can you lock the fuck in? Sorry. Damn! Yuh did know seh him mek 67 duppy before MJ, I mean, Mouzan turn him inna one demon? No. Mi neither. If yuh ever see da snowflake yah, see and blind, then tek weh yuhself. Hear? Jean-Claude turn Rengoku inna one hot and spicy Bigfoot. Ah, mi chest. What you doing? Kulu Kulu decrease yuh fighting spirit. Oh, I see. Hey, bro. Chill out, bro. What you bother? So chopping off him dome nuh work? Weh di rass mi a do yah? Him clock mi wid one 20 piece combo, straight original, no barbecue, no spicy. Really? Yuh deaf? When mi read di eye dem and him seh Upper Moon 3. Bro, mi soul shit up itself. He ain't that strong. What? Wait, what you? Let go of my shirt. Him reach. Him reach Upper Moon 3, flinging hands alone. Yuh nuh fraid. One snowflake appear pon di ground and di Jankro start bend breeze. Cap. I swear. Question. If di Jankro hate di other demon dem, weh di bloodclaat yuh think him a go do to mi? What's his blood demon art? Hand and foot. That's it? That's all he need.